Wadidaw, ada sesuatu di sini teman-teman. Ini apa ini teman-teman? Ups. Wow, ini kan mobil ekskavator polisi. Wow, keren. Coba lihat teman-teman. Mantul. Oke, ada tombol on off-nya teman-teman. Ini dia. Ayo kita mencobanya. Nah, ini kan. Wow, ekskavatornya bisa bergerak. Ada suara dan lampunya. Wadidaw. Nah, mantap kan teman-teman. Ups. Wow, ternyata ekskavatornya bisa berubah jadi robot. Ini dia teman-teman. Wadidaw, selebeng. Musiknya juga keren. Hahaha, mantul, mantap betul.